Posafuna kutayitsana nthawi, pano pa Nyasa VoiceBox tabwera ndi kulankhula kwa bambo JB Msekadala omwe akuchitira kampeni chipani cha United Democratic Front, UDF, komanso mtsogoleri wa chipanichi, olemekezeka Atupele Muluzi. Kulankhula kwawo lero akuti Amalawi, ngati mukufuna dziko la mkaka ndi uchi, dziko limene chuma chake chidzakhale champhamvu, dziko limene mavuto onsewa tikumanawa adzakhale kuti atha, ndiye kuti pa 16 September pano, chonde kapangeni chiganizo chopindulira inuyo ngati nzika pokasankha Atupele Muluzi ngati mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox, tamvera akulu amenewa, ndipo akamaliza, mwachizolowezi, chonde Amalawi musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji Amalawi anzanga uko konse kumene muli, kuyambira ku Chitipa mpakana ku Nsanje, komanso Amalawi onse amene muli maiko akunja, landirani moni kummawa kuno. Mwa nthawi zonse muli ndine wokondedwa wanu JB Msekadala, kuchokeranso paja pa Friends of Atupele Muluzi. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, this is, it must be the strongest message to all Malawians wherever you are. Kummawa kuno ine ndakulawirirani cholinga choti mwina tithe kulimbikitsana kuti tiyeni tikazuke mwaunyinji, koma ndikukhulupirira kuti chikonzero chimenecho chilipo, koma ambiri tisafowokesedwe kapena kunamizidwa ndi anthu ena amene akuyankhula kuti apambana kale, komanso amene akukunamizani kuna kuti achisankho ichi abera mwakuti mwakuti. Message imene ndikufuna ndipereke apa, kuchiyambira ndikufuna ndipereke warning kwa inu ma radio station komanso ndi inu azochitika chitika. Mukakonda kwambiri ndalama, muziona kuti ziko ili mulika pa mavuto. Izi ndikuyankhula chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti dzulo ndayankhulapo nkhani yokhuza zimene mukupanga kuti atapanga aipo chanchani, ena nkumati kuti abasi Afrobarometer atapanga yakuti yakuti. Ndakuwuzani kale kuti izi zikuchitika chifukwa cha politics komanso ndale, ndale za anzathu awawa a DPP. Ndale izi ndithudi ngati musazitenge bwino inuyo amene mukukonda ndalama, a DPP azatha kuyambisa nkhondo muno, chifukwa DPP ndi chipani chokhacho chimene Amalawi ochuluka sakuchifuna padakali panopa. Ndi chipani chozikonda komanso chozikundikira. Akuzinamiza kunena kuti iwo ndi proven leadership, komano palibe chimene apanga prove. Inunso mukuziwa chipani chimene chinachokera mboma m'mbuyomo. Amalawi anzanga, musayiwalenso kunena kuti chitachoka mbomatu chinaluza ndi chipani chimenenso chikutizuza lero cha MCP chi. Koma chitaluza, kodi chaluza ma MPs angati, ma stronghold? Kodi mmene mwapatukamonso anthu angati? Mukapeza ona kuti mwapatukamo Kondwani Nankhumwa, amene chipani chake chili very strong kwambiri kumwera kumeneko, ku Lomwe Belt, komanso akumukonda kwambiri. Komanso mukaonesesa, ndoti Nankhumwa atenga ma MP komanso makhansala kuchokera ku Lomwe Belt. Palibenso kwina kumene angakatenge Nankhumwa, komanso ndi kumene wakhazikika, kutanthauza ona kuti mavoti a DPP agawidwa omwe aja analuzira aja. Lero lino kukubweranso Kabambe, ndi wakuti m'bale wake wa Peter Mutharika. Kumene kujanso ndoti Kabambe anthu ambiri amusatira. Kukubwera Manganya. Nankha MCP ikakatengakonso awo, komanso UDF ikakatengako awo, nankha PP ikakatengako awo? Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ichi chikuchitika apachi, inuyo maka amabungwe amene mmapasidwa ndalama, komanso inuyo amma radio station mmapasidwa ndalama kuti muyankhule, chifukwa amakupasani ndalama kuti tufuna kuti mutiyankhulire izi, tufuna kuti mutipangire izi, musamalire kwambiri, musabweretse chisokonezo mdziko muno. Ndakhalanso ndikuyankhula masiku ambuyomo kunena kuti mchitidwe uwu muzapangisa kunena kuti dziko lino lizasokonekera, chifukwa anzathu a DPP ndi anthu okhawonso amene ali pasogolo amene anabweretsa munomo mchitidwe ophana ngati mbalame, kapena kunena kuti ophana mwachisawawa. Musayiwale, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ata ngopanga Bingu analamulatu paja asilikali kukapha anthu 22 kumpoto, shoot to kill, chifukwa choti anthu amapanga protest ufulu wawo kamba kakusowa mafuta mdziko muno. Komanso musayiwale kunena kuti ndi boma lomweli limene linkapanga zinthu zosayenera zija za uchifwamba mu nthawi yake. Ndi chifukwa chake Amalawi munakwiya nawo boma limeneli. Komanso musayiwale kunena kuti posachedwapa mwaona zanazanali layambisa ziwawa mkatikati mwa kampeni momo ndithu. Amenya wa MCP ndi kumubera katundu. Inde, anthu angapo amangidwa, koma ine ndikanakonda kunena kuti Chihana ndi amenenso akanakhala pasogolo, chifukwa amene uja ndi amene analinso pasogolo wa DPT. Akanamanga iye uja apolisi, then after azipanga investigate anthu enawo amene akuapeza ndi mipira ndi ndalama ndi mafoni. Anthu amenewo akanakhala osatira. Zanazanali a DPP omwewo amenya osatira a UDF, Anthu okwana 20 amene avulazidwa, kugonekedwa mchipatala, komanso kutentha galimoto ya UDF. Kutanthauza kunena kuti anthu awawa zochita zawo ndi zokonda nkhondo, komanso ndi ozikonda, komanso sakudziwa kuti kodi akati democracy ndi chani. That is why ndimayankhula nthawi yambuyomo kunena kuti ngati mukusankha munthu amene asakudziwa the meaning of democracy, dziko lathulo lizakhala pa chimpwirikiti ngati mmene tililimu. Message iyi ipite kwa Malawi wina aliyense, komanso ipite kwa inu amabungwe komanso ma media team. Ndakhala ndikupempha nthawi zonse kunena kuti nthawi ino muyenera kukhala ma professional, musakhale ngati makape kapena ngati kuti ndinu mbuli. Tinene Chichewa chomveka choncho, chifukwa mbuli kawirikawiri zimapanga zinthu zake mosazindikira, komanso mozipanga ngati ndi ozindikira, koma akupanga zinthu zawo chikapekape. Kwa munthu ozindikira amaziona kuti izi ndi mbuli kwambiri. Nde Amalawi anzanga konse kumene muli, ndikukupemphani kunena kuti chisankho ichi tikasankhe president yekhayo amene alibe katangale, komanso president yekhayo amene ali wosaba, komanso president yekhayo amene angakatiyang'anire ife tonse Amalawi ngati ana a nyumba imodzi, komanso president yekhayo amene ndithu ali ndi confidence yoti akatipasa ulamuliro mosatengera kuti uyu wa MCP, uyu wa UDF, uyu wa DPP, uyu kapena wa chipembedzo chanji kapena wa chiyankhulo chanji, komanso president yekhayo amene tikuziona kuti uyu siwaboza. Ndikamanena choncho, ndikuziwa kunena kuti Amalawi ambiri mukuziwa kuti kodi president amene ndi ndani. Ndi olemekezeka Atupele Muluzi yekha basi. Ndikukupemphani Amalawi nonse konse kumene muli, chosani mtima wa jealousy, komanso chosani mtima oderera, komanso chosani mtima wa nkhanza. Tiyeni tikakonzeni dziko lathuli. Dziko lathuli kuti likakonzeke likufunika ulamuliro wa luntha, komanso ulamuliro wa transparency and accountability, ulamuliro osakondera, chifukwa azinzathuwa mwaone zochitika zawo. A DPP ndalama zimakhala kuboma, azigawana ma contract ndi zina zotero. Awanso a MCP wanso chimozimozi, pamene ulamuliro wa UDF umakondera wina aliyense wakumuzi, ndalama zikhale mthumba, ana nkumapanga ma business, anyamata nkumapanga ma business, azibambo nkumapanga ma business, komanso azimayi nkumapanga ma business. Musayiwale kunena kuti ma business azimayi amapita ku Dubai, ku China, Tanzania, Zambia, kukatani kodi? Kukaoda ma business nkumabwesa mdziko mwathu, mwa dziko lathu nkukhala lotukuka. Ndiye amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, chonde ndikukupemphani kunena kuti uwu ndi mwayi wanu konse kumene muli, kunena kuti kasankheni moyenera pokasankha Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF. Muziwe kunena kuti Amalawi tikangophonya apapa, mavuto tikhala nawo, komanso tikhala tikukukuta mano. Mukangokasankha zipani ziwiri izi, Congress Party komanso DPP, zipani izizi Asakunamizeni. Komanso ineyo ndikupempha amene muli adindo, amene mukuzipanga kuti musapota zipani zimenezi, akondeni anthu anu, komanso mtima wa umunthu ndi wauzimu ukubwerereni mu mtimamo, chifukwa zipani izi ndi zipani zoyipa kwambiri, ndi zipani za usatana kwambiri zochitika zake. Tiyeni Amalawi, tigwiraneni manja polikonda dziko lathu. Komanso ine ndipemphe kwambiri Ambuye Mulungu kuti lowererani pano pa chisankho chimenechi. Asakunamizeni, asakupepereseni wina aliyense. Ndatitu mdzikomo padakali panopa palibe munthu amene ali ndi vision yabwino ngati Atupele Muluzi. Atupele Muluzi ndalama zapezeka kale, komanso maiko omusapota alipo. Ndikuwuzani Amalawi anzanga, mukasankha Atupele Muluzi, mavuto amene tili nawo akusowa kwa zachuma uzathera pompo. Mukasankha Atupele Muluzi, mavuto amene tili nawo pakati pathu osowa mafuta mdzikomo lizakhala zina lakale. Amalawi anzanga, mukasankha Atupele Muluzi, ma ADMARC mmene mwafa mulibe chimanga muja zizabwerera mmene muja. Amalawi anzanga, misewu yambiri imene inafa kumuzi izabwerera imene ija. Sukuluso zizabwerera kukhala zaulere, ana nkumalandira zipangizo za sukulu ku sukulu. Komanso ziwani kuti mijigo izabwerera. Nde tiyeni tisakavotere zipani izi, ndi zozikonda. Chipani cha DPP chimapanga zokhutisa mimba zawo, chipani cha MCP chimapanga zokhutisa mimba zawo. Komanso inu ma journalist, ndalamazo idyani, koma muziwe kunena kuti Malawi wathu ndi yemweyi, tilibenso Malawi wina ayi. We don't have any Malawi. This is the only country that we have, so don't destroy our country just because of politics or even money. Imani pa chilungamo pofuna kutani? Kuwombola Amalawi amene tili mdziko muno. Tiye tikakonzeni dziko lathu, Amalawi anzanga, konse kumene tili, ndi voti yathu imene tili nawo. Uwu ndi uthenga wanga opita kwa ma media team komanso kwa Mmalawi wina aliyense. Voti padakali panopa palibe amene wapambana, komanso voti padakali panopa wina wake asakunamizeni kuti yaberedwa. Voti ikaoneka pa 16, kuyambira pa 16 September pano mukakavota, akakayamba kuwerenga. Koma wina, Amalawi wina aliyense asakunamizeni. Musamvere anthu awa amene alonjezedwa maudindo, amene kapena alonjezedwa kuti tidzakupasani ndalama mwakuti muzitinenerera, chifukwa ife tinangobwera pano chifukwa cholikonda dziko lathu komanso chifukwa chomukonda Mmalawi. That is why timaononga energy, kuononga ndalama zathu. Shwa papa timaononga ndalama, mwina Amalawi simuziwa, koma zonsezi tikupangira kuti Malawi wathu akathe kukhala Malawi wabwino. Mwaona kale manifesto a Right Honorable Atupele Muluzi, ni manifesto okhawo amene ndithu akusonyeza ona kuti Malawi wathu tikasankha Atupele Muluzi azakhala otukuka. Ndiye chonde chonde, chosani nkhaza kapena chosani dyera chifukwa choti mwina mukupasidwa ndalama kuti muzichemerera zipani zopanda mate, anthu ozikonda, anthu ozikundikira okha chuma. Amalawi, chonde tiye tizimvereni chisoni, nafenso tikathe kukhala ndi umoyo womasuka komanso osangalala pokasankha Right Honorable Atupele Muluzi pa 16 September pano. Wina asakunamizeni, wina asakupepereseni. Komanso mawanga omaliza, ndipemphe kwa inu masapota onse a chipani cha UDF, chifukwa ena mwakwiya nawo, nawo mchitidwe omenya azibale anu a UDF mmene amenyedwera ali kuchipatala, ndi ena mukuyankhula zambiri, atibwezera, tibwezera. Ayi, tiyeni. Tikhazikise bata, komanso tiyeni ndithu tipewe kugwiritsidwa ntchito ndi azisogoleri m'maderamu, komanso tipewe ndithu mchitidwe wa zipolowe pa zisankho zimene zikubwerazi. Ife ndi amene tinabweretsa democracy mdziko muno. Ife ndiyeni multiparty mdziko muno. Tiyeni tikhaleni chitsanzo chabwino kwa anthu amenewa, chifukwa zonse zimene akupangazi, mkatimo akusuzumira, akuona kuti ifeyo chathu kulibe padakali pano. Panopa aziwa kunena kuti chawo palibe. Mukazaona munthu mwina mwake mukumenyana chanchani, wamba kuluma kapena akuthamanga ukatenga chikwanje kuti akukhape, uziona kuti wathana naye amene. Ndiye tiye tipeweni zipolowe kwina konse, kulikonse kumene muli masapota a UDF. Tiye tilikondeni dziko lathu. Dziko lathu ndi lomweli, tilibenso dziko lina. Timkonde nzathu ngati mmene tizikondera ife eni. Tiye ndithu tionese chikondi. Komanso ndikukupemphani Amalawi nonse kuti kuti tikakhale ndi Malawi wabwino, tiye tikavotere Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani chija cha UDF. Wina asakunamizeni, wina asakupepereseni. Chipani cha DPP ndi cha anthu ozikonda, amazilemeresa okha kumipando, komanso chipani cha MCP ndi chimodzimodzi. That is why zipani zimene zimuli corruption very high. Ndiye tiyeni asatipusise ena kuti akuti azikatipasa 5 billion pa district ina iliyonse. Ndalama akazitenga kuti, popeza mbomamo muli over ngongole 20 trillion Malawi kwacha? Ndiye ndalama zokuti akabweze ngongole zimene akazitenga kuti? Ndalama zokuti akazisiye every district mmene akuyankhula akazitengera kuti? Enanso akunena kuti andizikapereka kwa ana obadwa 500,000, izikachita access every 18 years kwa mwana obadwa. Asakukupasani bwanji inuyo m'manyumba mwanu ndalama zimenezo? Izizi mungoziwa kuti ndi boza lenileni la mkunkhuniza. Amalawi, anthu awa ndati ndozikonda, amazilemeresa okha kumipandoko, inuyo Amalawi muzivutika. Ndiye posafuna kapena pofuna kuthana ndi mchitidwe umenewu, tiyeni tikasankheni mwa nzeru pa 16 September pano. Kaya akupasa chitenje, kaya akutani, izitu ndikupempha kwa sapota wina aliyense, ka wa Malawi Congress Party, kaiwe wa DPP, mawu angawa ukamva wasiye pamtima, komanso watanthauzire mopanda makani, komanso moyitana mzimu wa Mulungu kuti ukhale pafupi. Tiyeni tikasintheni dziko lathu, komanso tiyeni ndithudi tikakonze dziko lathu kuzera pa voti pa 16 September. Munali ndine okondedwa wanu kummawa kuno, JB Nsekadala. Ambuye azikudalisani komanso azikutetezani. Ndimakunyadirani komanso ndimakukondani. Osayiwala, vote Right Honorable Atupele Muluzi komanso ndi chipani cha UDF. Ziko.